Good morning, my lovely people. Good morning. Thanks for joining. Good morning, my lovely people. Thanks so much, Emily Smith. Good morning. Hello. Hello. Good morning. Eh? Yes. All right. Thank you. Good morning, everyone. Thanks for joining. My soul. Thanks, everyone. My soul. My people, good morning, everyone. Thanks for joining. Tutorials, God bless you all. I'm your man, no matter. Mama Sterling, good morning. Ebe na we no deru. Ebe na we no deru. Ebo te wawa ne. Ehwe suwije, umozo gbe Goliath. Ehwe suwije, umozo gbe Goliath. Goliath no ri dagbon me. Ebo te wawa ne. Mami, ebe na we no deru. Ebe na we no deru. Umozo gbe Goliath. Wesuwije, umozo gbe Goliath. Ebe na we no deru. Ohe no yo eu. Ohe no yo eu. E ya ge juri ne. Umozo gbe. How was your night? Very fine, my people. Very fine. Bless God. Ebe na we no deru. Ote wawa ne. Ote wawa ne. Umozo gbe Goliath. Umozo gbe Goliath. Na so, thanks everyone for joining. Ebe na we no deru. Ebe na we no deru. Ebe na we na deru. Yes. Yeah. More pictures. In short, and small short video. Odebaine, you don join am. Wey be say with the flat nyash, dey go bathroom after fuck. Hey! E small flat nyash. E flat small nyash. The way wey una just take see am near that, the way wey just take dey Facebook. Na so e just be. That one wey we see the time wey we wear trouser. The naked one. E no dey let person look two times like this. The naked one, oro ema ba o. Now that one, Ishan people dey call him Evelo. Or Emevelo, Emevelo. Mama, mama, you no sleep. Mama, the mama, Jalari Toto. Hey, China, my China fan, how are you? Eh? My China fan, how are you? Hey, Emevelo, Emevelo. Even self. Oh, we are not there. You know, we thank God I know how to select women. When I am selecting, I want carry woman. They know how to select. Oh. Rita, why you block me before? Which day? I don't block you. Maybe na Facebook block you. I don't do that. Now only when you person insult for my platform, now they block am. Now only when person insult, now they block am. If you don't insult, I'll leave you for platform. You dey enjoy. But if you insult, I go block. That one na straight. They no dey discuss am. Because we must respect one another. If you come person platform, you must respect the person. If you not respect the person, it's Zanumukbi. Na e be. Yeah, Ambassador Kevin David, sir, good morning. My darling people. Hey, Salubua. I hear say the one wey dey Turkey, the classless gorilla wey dey Turkey. That one dey cry. Classless gorilla in Turkey. That one is crying. They no sleep better sleep. Oh. Toto. Na Toto come out now, una dey cry. The time wey Ogbelefun come out, all of una dey celebrate. As una celebrate Ogbelefun. Una no celebrate Ogbelefun. So after una don celebrate Ogbelefun finish, when come out, when Okporoko come out, una come say, na now Okporoko wan come cry for una eye. You report me to Facebook, Rita. No, I'm not the one that did it. For wetin na Kura Paul. I did that. Maybe it's my admin. I don't have time to report. Now, yeah, when I did video, now they get time. After I left, I don't have time again. Everything belongs to my admin. Maybe it's admin that will not be doing it and seeing everything and doing that. Not me. Sorry for that. All right. Sorry about that. Really? I was like, hey, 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 part of it, don't buy away the waka go bedroom, oh, small short video. Unisana waye, ugly nyash. Toto no fine. Nyash no fine. Which one come fine for inside your body wey man want stay with? Which one fine for inside wey man want stay with? And the classless gorilla. I hear say you dey cry for that side. Una even know wetin come even pain my head pass. Ije o, no wonder igbe kiyan o ni animodo o. Classless gorilla. Una hear wetin classless gorilla talk. Classless gorilla say he no dey shave toto. He say na ashawo dey shave toto. Ije, na here they for off me o. She say she does not shave her private parts. He say shaving private parts only belongs to ladies who hustle. Eh? He said it only belong to lady who hustle. Na only women wey dey hustle, na dey shave toto. I beg. Women wey dey here, na only if na dey hustle, na dey shave. Because na wetin she talk. Please, oh, the video she do this morning, can somebody send it to me? Let me really see. No be me use my ear hear am, na my fan just dey tell me say, see wetin he talk o. Na this morning, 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 na he talk am. Me no get time to go dey watch that one wey his skin dey jele. The name wey we just give am, that classless gorilla, e fit am well well. A gorilla that have no class. A gorilla that wanted to belong. A gorilla that is sleeping under the tree. A gorilla wey no even dey climb up. Gorilla wey no dey fit waka the way wey mate dey waka. Gorilla wey be say if e dey waka, if e open nyash for ground, e go dey use finger take dey zolo yi okporoko because of too much of hair. But these people, na last night e shock am. Okay, na last night, una send am for me. She said she no dey shave toto. Ije, 2022. Woman say she no dey shave hair wey dey toto. He say na so e long. He say na only women wey dey also dey shave toto. Ije o, Osalobua o, iha ne gbera kinya o, ni ya na ma gbon baba. No wonder they don't have life. How man want to stay with that kind toto? Thank you so much for this time, my love. God bless you. How man want to stay with that kind toto for us? Eh? I don't know if you people are reasoning this thing the way I'm reasoning it o. Bushaki. That is bushaki o. Is that not a heavy bushaki? A woman who will be living life, she go say she no dey shave okporoko. Okporoko go just dey from January to December. Woman go dey carry am dey go. Oma send egbe ya woman. Wey body go come dey pepper you. Okay, she is here watching. Thank you so much. E be like say una dey follow am. Classless gorilla. So you don't, me I look am, be like say na she dey put that red dead. Me I look am, me I quick block am, my people. Just a minute. Ijo Osalobua o, emi ni mi ebe wo igbe me o, Osalobua. Woman use the man take talk am say e no dey shave okporoko. Okay, now then. Selina Omorodion, Rina Umberto, Brava. I don't see them. Rina Umberto and Selina Omorodion. Very good. Now, now. Dem no dey shave okporoko. Classless gorilla say she's living in this world. She say she don't shave her private parts. This one is not me that said it o. Na last night, na she talk am. No be lie, which kind elephant grass be that one? How can a person be living in this world go say no woman wey dey fight another woman? You know, you see the reason why some people will be single for a long time. Nobody will even go to go and even look at. Eh? Eh? Nobody will even go close to go and say, "Let me see what is happening inside this elephant grass," or "Let me see what is happening in this territory." A territory that is not being maintained. Ordinary house wey no be even be toto. Wey person dey carry dey go, my people. Or house wey no be toto. Dem no dey clear bush around the house. Bush wey dey around somebody house, don't they clear it and maintain it? Don't they clear the bush? The house where you grow up from, classless gorilla. Your father, una no dey shave una papa house. Una no dey barb am. Una no dey clear am if bush too much for inside. Not to talk of a body of a human being. A body of a human being. Thank you so much, mama. Body wey human being dey carry dey go, women. Oh, no wonder some men will be saying women are smelling. Oh God, I cannot see. See wetin woman use the mouth talk for Facebook, say e no dey shave toto. Say na ashawo dey shave toto. Na make guys no dey give them head. Exactly. They will not be collecting the head enjoyment. They will not be collecting the head glory o, no glorified, no morning glorified, no night glorified. These people, their body is never sanctified. It's not glorified because they don't do give the right treatment to that body. When your body is missing the right treatment, no man will glorify it. How will a man glorify it when it's smelling? Okay, toto wey person take dey waka for street, body wey person take dey waka waka for street, eh? E go come waka go the whole Turkey, waka enter all the shop for Turkey, waka come out. And that okporoko is not being shaved. Hey! Arueme! Arueme! Aru okaka! Aru okaka! Aru! Wetin I see for Facebook no go kill me 2022. Osalobua. Aru! Hey! Hey, na she be this. Thank God o, she don comment me, I block am. Thank you, my people. Oladiane. Nyeboyi. He say, no Nigerian man carry Rita. Hey, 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 ave Nigerian man ni we no gbiwen ni bun we. Thank God o. God forbid bad thing. Thank God. Even Nigerian men wey dey even dey carry una so. These people don't stay with you people, they run away. Listen to what a Nigerian man said about a fellow Nigerian woman. Kokobiri will never say such a thing because they are too learned. They went to school. No kokobiri will ever come out and disgrace the wife or the girlfriend. Toto wey dem don first fuck. Never. Okporoko wey dem don first call is a honor one. They honor it, they carry it. They bless the pussy on a daily basis. They make the pussy to drip oil. They make you to drip oil. They make you to be envy of your fellow women. Your fellow woman go dey envy you. Na kokobiri dey do am. Yes. They are too learned and they are too classic to come carry, to come dey talk about toto wey dem no fit carry am picture. This your picture wey we get so. You think kokobiri does stuff like that? Learned people, they don't do it. No way. But look at what you guys are receiving. Nigerian man, Nigerian man, Nigerian man. Look at it. Just look at the embarrassment of the highest order. An embarrassment with a certificate of stamp behind the back. An embarrassment of the highest order that have a diploma. An embarrassment that have a degree in the territory of embarrassment. This one is what they call an embarrassment, a public embarrassment. So, at the end of the day, is you will end up with kokobiri if they don't know about all this thing. Nigerian men know that your pussy is everywhere. People have been looking at it. They have been sharing it everywhere. Different Pakistans are using it to come. Different boys who don't have anything to offer, they are using your under to come. The under that is doing. They will never take it serious. Nigerian men, they have pride. The pride is too much. The one that was even talking in this audio yesterday said, your pride is the reason why he don't want to have anything to do with you. You even complain about your pride. You want to be relevant, even for a guy that is putting you down and laying you in the bed. Hey, hey, Salobua. Can you imagine? Have you seen that? Kokobiri has demonstrated a classic kind of man more than the ones you call. Can you imagine? Most of you are single today because of these men that you say they don't pay your bride price, they don't marry you, they don't take you serious, they don't take you nowhere, they disgrace you publicly. 80%. They give you a public embarrassment of the highest order. An embarrassment that is supposed to be given a good mender in embarrassment. This is what the so-called Nigeria boy. What do you expect when a woman is already old already and you go and be flagging your flagging pussy? A pussy that is having the different branches of flagging. You go and be flagging it to small boys who need something that is still tight and in order. Something that is still tight and in order. So a vibrant pussy. This is what young boys want. But you, these old women, most of you, you don't understand. You go and be giving your flagging pussy and giving it to boys who need something that is strong and heady. Eh? You want to take the position of young girls. Look at how he disgraced you. That boy was not even up to 28 when he did this, and he was already an old woman. Your pussy was already flagging already. Eh? E reach to burn that boy wey go give am toto, wey carry toto come out so. E reach to burn am. I am hearing that some people are busy consoling her by saying, "Go and arrest Rita parents. They are waiting for you." Yes. They say you should come. When you come, then you tell them to say, "We can't arrest you because of your pikin get our toto." Then police go tell you, say, "Yeah. Now this old people snatch your toto." You go say, "No. Why all this one now? Wetin come concern all this one for toto matter?" The man, oh. You may not see him. Classic Gorilla. Your mama dey Benin, we go arrest am. Me go arrest your mama too. For the nuisance that you are constituting, I will run after your mother. You forget say all these people wey you dey fight, so they know every details about you. They know everywhere where you dey hide. They know everywhere where your brothers and sisters dey. They know where your mama dey. You forget. This one no be the one wey una do before. This one go too sweet. Na too sweet. Na dem dey call am. Mama picture and video don come Facebook. I no dey fear anybody again. I no dey fear anything again. But your mama will never come and we will come. We gree. Or we you do vai ma. Classic. I be classless gorilla. Are you hearing me? Are you getting me right now? Where I sit down, put so now everything wey concern your mama go come meet me on top bed. Yes. Na true now they tell you even the easy way dey side, because the time wey una dey call, una call una. Una mind no tell una say this person no call us wey we dey call so. Rita, una wan come dey cry, dey find pity for Facebook. Una wan come dey cry, dey find pity. Hey, as beautiful as this Retoto. He say Nigerian man no fit carry you. Na beg. Na me wrong. Egbe mi ni yan wa e na. Ote be se kenije. Ina gboto for you. Phew. Amen. Osaba me la wo. God forbid. All this kind thing. The disrespect some of them are giving to you is of the highest order. They stand you, they disgrace you to your friends, they disgrace you to your family, they talk anyhow, they gossip more than women. Some of them. Some men this time around, they have World Cup in gossiping. Abi you no know? Eh? I'm not only talking about Edo men. Nigerian men, some of them, they gossip more than women. They can carry gold medal in gossiping. In gossiping, they have gold medals. They don't care who. They gossip their women. If to say no be Rita wey I be, say I too dey good. You see, Anna, the way wey your baby papa will come take give me your audio. Classless gorilla. Now your baby papa, now I want discuss with her. Come. No be you, I never get time for you. Well, so we come out. Well, Magmona. When something better thing go ready, they come for you. The reason wey be say they don't take them. Me wey be Rita also say, hey, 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 kawa, kawa, kawa. Let me go to area that a woman is being respected. No matter what, he will say, darling, I love you and I love what you're doing, darling. I love you, darling. I love what you're doing, darling. Everything about you, I love them, darling. I love you, darling. Everything that you're doing, say, darling, I love everything. But una husband, una boyfriend, I don't know what they do now. The way we dey talk for Facebook, so Nigerian man, asan wa no. Or iri asan le lo igwa ogbo yeke. Na man bege get a wife. 2 o'clock or ya so Facebook na san wo ya na igbuku buku buku. Now this it, damn only wa hwela jam wo wa ni Nigerian man go say, abeg go cry for Facebook. Ona do mo no ya vie wo wa na mula jam Facebook. Awo ya na back bo we ke na ri wenya. Wetin una dey see for inside? Please tell me if not this shame and disgrace of the highest order. You people always carry a World Cup of shame and disgrace out of it. Most of these boys, the day wey they friend una, the day they will pack everything inside their phone that they will use to defend themselves in your hand, because they know that the women are classless and valueless. Toto wey they no dey shave. A woman that have the boldness to say on Facebook, to say, I don't shave my TOT. I don't shave my TOT. Such a woman is a killer. He can kill a person, can kill a man. It's dangerous. They are the real bomb. They are time bombers on their own. You will cook for a man. You will make him tea. You will make him tea to drink. And the man will know that your under stinks. Is smelling. You don't shave it. And you boldness, you even come to public and say, God forbid bad thing. I trust Igbo men. Listen to me. Classless gorilla in Turkey just said she don't shave. So Igbo men that have been going before, you people should run away. It's a shame for a woman to come to the public and say, you see me, I don't shave. Are you for real? Wey be say every other woman, look at me. You are a food to your husband. From your head to your toe, from your everything about you is a food to your husband. Your husband eats you as if everything about you is food. They leave no stone unturned when they are eating you. And you guys, this one is even saying, God forbid, I will not go close. I will not go close. Who want hear that kind of thing? Na me. So shame. Let you talk. Say classless gorilla. You said you don't shave your pussy. They said she said it yesterday. Nigerian man. Nigerian man. That's what you said, and I am replying you, darling. Na here now. I no dey do. E dey pee. Why you no come dey shave am as a boyfriend? I want to shave am, God forbid. I shave am, man. Achebo, man. Some of your Nigerian men even say they don't have time to shave your okporoko. I say Rita does not have a Nigerian man that carry you. When my husband is having different size and different shape of shaving stick that he's using to do my own, he's hanging them. They hang them different lengths. He will say, which one should I use? Should I use the Veet? Or should I just use the shaving stick? I relaxes inside the pool and he'll be busy shaving it. When he's shaving it, he doesn't leave no stone unturned. He can give him different style that he like. He shave according to what he like. Because that is his palace. He works inside there. So he's the one that shave it according to the style that he want. And your own is busy here telling us to say, God forbid bad thing. Ah, I want to shave am. God forbid, who dey shave my own? Ah, because you don't even know how to play love. You are loveless, darling. You are loveless. But you see, Rita, it's me that will hold my hand, my man or phone. I will hold it like this and I will begin to be shaving. Give me different style. It's good to have a woman who know how to play love. All these men who are here. It's good to know to have a woman who know how to play love. If you have a woman who know how to play love, you will never suffer. You will not suffer. Your blood, your BP will be coming down. It's a BP killer on its own. Yeah. It reduces your BP. The reason why most men doesn't last long these days is because of all these women. You see them running to side chicks, running to different, running to women outside. That is why your bride price will never be paid. Classless gorilla. You, your bride price will never be paid. It's not a joke. That's how it is. Your bride price is never going to be paid in the territory of this world. If you can come out on Facebook and use your mouth to say, you don shave your okporoko. Same woman wey dey shave toto say na ashawo. Ejimi. Hey! A saga, oh, nothing wey saga no dey carry come out o. Saga will bring out everything that is hidden in your body to the extent you don't know when you can't tell us say you no dey shave toto. So meaning these two people, they are very correspondent. They look alike in everything. Eh? No wonder they are clicking very well. Eh? No wonder they are clicking very well. You are busy taking biro and paper to write something for somebody that want to grow. So you use it to promote their life. You forget to promote your sexual life. What promotion did you give to your sexual life? How did you promote your sexual life? How did you promote your relationship? How did you promote your orgasm life? The very important thing that matters to a man and woman, after you have finished yourself with orgasm, you can go and do every other thing. Then you have the enough strength to do every other thing that you want to do. You never even thought of promoting your orgasm life. And you started promoting a person. A person who have the time where the man is there promoting her orgasm life. The man is busy promoting her orgasm life. Nobody's promoting your territory. You are busy promoting other people. You add your destiny to the destiny of another person to go up. And now you are now crying, boo, for all of us to come and save you from the spirit of depression and low life. The time when this toto never reach my hand yesterday, when I show you hand, I say, if this hand be like this, how the toto go be? See Rita hand. Look at the woman you're fighting. A complete plate of continental food. That is what I am in a woman. I'm a continental food. I'm not just a food. I'm a continental food. Are you getting me? I'm not just a food to my husband. I'm a continental plate to him. A continental one as such. Do you understand the meaning of a woman being a continental plate? You want to compare myself to you? Even when I don't bathe, I'm smelling good. Eh? Wow. You see, I love God. There's one thing I love about God. You get where you go do, unless say, na me first reach una territory. If to say no be me first reach una territory, na una first reach my territory, I come rescue Esther for una hand. Umoga togbuwa. Veni Jesu. Ume hia togbuwa. Ema gbon me se ti si me veni ya wina ma ewu wa evani pepe uni gbe ma hona. Are you crazy? Okay, Frank don say, say make go do buy Vicks. Because definitely, one dey carry almost to bole kena. Na here now. How they do? Where I dey clear your bolo? E dey pee. Why you not call the shaver as a boyfriend? I want to shave am, God forbid. I shave am, man. I want to shave am. The two papa na, he one more year, like, eh? I don't understand. Go check out, right? He said this kind matter. Person wey I no love, I come dey tell am person wey I no do, oh, no, oh, I no do move area at time. We as in, for instance, wetin Owa no do move area. The person is even a married boy, have a wife. Ije mi Salobua. They say Esther dey friend married man, my people. Make una come look, oh. They say Esther dey friend. The boy is even married. One thing I forget to add inside today. So this girl was not having the fear. She had the guts to say, "My boyfriend, a married boy, a boy that have a woman at home that is shaving." And you wanted him to come and make you a second wife when you don't know how to shave your bush. Most men, the reason why they go to women is for two things: that they leave their marriages and go to other women outside. He said that they are going for the food, or they are going for their own thing, meaning the TOT. If they don't go for the food, they go for the TOT. None of them is good in your own. Because before you eat the food of a woman and be really be okay, for a man to be happy and eat your food and be happy, then you must be a eatable woman. If you are not eatable, mainly looking at you, God forbid bad thing, that man will never be full when he's eating. It's not possible. You must be eatable. The man must be seeing a plate of continental dish on the ground. And when he's eating the food, he will feel like, "Oh yeah, I'm eating. So I know where I'm going. By the time I finish eating this food on the table, I know where I'm going." His brain is already playing messages to him to say, "I know where I'm going. I'm going somewhere. I'm going somewhere." I'm going somewhere. I will not only stay here. When I finish eating this food, I will go and rest somewhere. So no be only Esther Edokpayi dey date married man. You were also dating a boy that is married. Te ya mo warrior. We no be hwe. Una tell you, all of una dey fight the boy for Facebook. Why una dey fight am? If you even post the picture, na promotion you wan give am. He will get a plate of continental dish that is better than you. If to say na make e go outside, na dey hungry am. The way wey me come take know women these days, they will quickly rush the guy. I say, "Really? Since you know how to go outside and you complain that this one does not know how to shave, I shave mine." Can you imagine? So you, people like una, abu wanana. Abu wanani mama na ni ya disgrace adana. Una come tell me say you no marry Nigerian man, come dey say, "Emi nu wa mi evo na him." Emi nu wa mi evo. Eh, na him wa mi emi obe. Wetin una dey see for inside, na be this one. Una no dey see better thing. No better thing wey una dey carry come out for inside that. Una, Nigerian man, Nigerian man, Nigerian man. Most of you, you go and put yourself in their body. You people are not the kind of women that they want. Most of the Nigerian men that you are seeing, most of them are looking for women who have knowledge. Knowledgeable women. And you see all these Osama gwan, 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 gwan illiterates. You be busy rushing them. You don't want them to see eye, to make them use eye to see better person. Eh? Classless gorilla. Seeing her standing and when she was cooking on top of a gas, when I sighted my eyes on her, I say, "No wonder. No wonder." I can see the reason why these people are bitter. They are bitter souls because this their territory is not being browsed. You, the classless gorilla inside, what you just need is to go and register yourself in a gym house. I'm telling you, if not, your bitterness is going to last 701 years. Go and look for a gym house in Turkey. I don't know how much they used to pay every year there, whether it's abonnement payment or whatever. Go and register yourself in a gym house. I'm telling you, that's the truth. That's the only thing that will save you. Because your body is too shabby. You know the meaning of a shabby body. Classless body, very shabby. Your fatness is in the house of this world. And your face, e make gbu, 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 na pe oji. Na so your face be. You don't have a round face. You don't have a U face. You don't have a V face. You don't have, I don't understand. The kind of your face that you have is undescribable. It's undescribable. So what do you want a man to do with that? You are a local plate of food, not a continental one. So your pain is going to be everlasting. Before you start building yourself into being a continental kind of woman, go and first of all register yourself in the gym and build yourself up before you start building other people to grow up. Eh? You say you na so you play music. Music wey you play wey no dey let person dey sing. All those fat wey dey your throat. Have a fat in your see one. Uwe. A fat your uwe because that one no be music. Wetin we wan start to dey talk about wire some vacation. Gbaira gbari. If you wan still talk around, say okay, apart from say you wan be Chantel, me and my Hey, somebody write a comment here. Let me quickly read it, my people. Okay, now this one be the boy wey take dey get mouth say deport go Nigeria. Because she was making mouth in one of her video to say na so him deport person go Nigeria. Hey, na like be. No wonder. Why my boy now? Kai. Now that comment I be dey find o. Hey, hey, any here salupwa. Kumege di ami everything o kai. Imata na ko gboje gbe ni. This matter no, e no be shy play again. Hey, na like be. No be shy play again. Somebody say menstruation dey smell wella. Not to talk of if hair come full the tutu. Na so she use her mouth take talk am. She say she no dey shave her TOT. He say na ashawo dey shave. See hungry women. Look at the reasons why these women does not have any man who have their time, and they will be busy fighting another person that wey get attention. Una no see am now say na attention that dey beat Esther for. Not only money, attention. Some of you men, you don't know the, if you are not giving your wife attention, the level of, or your girlfriend, you don't give her attention, the level of problem you are causing for that woman, you don't even know. It's disastrous and dangerous. Yes. When they see a woman, another woman that is getting attention, that woman become then a target in their hand. Now the woman go be. Their anger is never subside. There is no way to bring down their anger. I want more na check one, huh? Wey dey do a care business for this Facebook before. If you come out, now not see the way come dey behave. You no sing matter. I don't have this to do with this one. By the time wey you come see my uncle, all your adrenaline wey high, everything come dey relax, come dey go down. We come dey see small small attention. You don't know what attention does in the body of a woman. Attention. Very important. The importance of it cannot be overemphasized. When attention come, all the adrenaline, all the veins that were high, everything started coming down. Other people who were having that attention from their men, they nearly died. Their hand come dey meet, they igba, igbo, igba, igbo. Nothing else. It's attention that is lacking. Attention missing. And the girl now don use the other girl do marriage. Yeah, they say they are serious. Yeah, me as a back, yeah. She wan claim that baby for to herself. As in for only her own. I sure say na Jeff get her. Yeah, me as a back, yeah. Like, money mera. Na plan be that one. Hey. This Jeff, Jeff, who dey talk? Why you don't know Jeff? Well, my They show me the picture. I don't know. I don't know Jeff. That time again, oh. Yeah, you know the. So I saw that's how they come sabi o. So I pray, may not like it, may not like it, kiss Semiore, ma kiss o, God forbid. You no kiss Izzy. Izzy, I pray ma kiss her, I want to carry nose near that carpet. God forbid. So, I pray, me no like it, me no like it, kiss Semiore, ma kiss o, God forbid. You no kiss Izzy. Izzy, I pray ma kiss her, I want to carry nose near that carpet. Share the video, my people. Waga video. Make una share the video. Make we start to dey gbele am. Make we start to dey gbele am one after the other. Hey. Atoto, atoto. Make we start to dey gbele am. Ije. Share the video, my people. Who be this one wey dey call my phone? I dey video. I will call you back. TOT wey dem no dey shave. Dem no dey shave TOT. No be say na even Africa o. Dem no dey shave TOT. Please, is the generation we are living. Well, what difference do you have with my mother of those days or our parents of those days who were not having shaving stick and scissors and all these things to cut it? Eh? Even the old people wey dey our place, wey me for dey work, all those old people. Why you dey gbin TOT ugmeso? Ugmeso be we ngiasi ai. Iya hiyo mene, iya hiyo mona ba na ibiere. It's not needed again. Nobody need. And I work with papa so you na see ayi ba na I can remain. Eh? Not to talk of young women like this who still needed a man by their side. They will have this kind of bushy TOT inside their body. This kind of hairy TOT. Hairy TOT. Inside the Izzy TOT now. What away dey inside the no be small. Eto no fana wa bi aro toto bobo no pa bodo so to take no la vun ni sanoro. Eto no fwa. White ne yege no ntun ane no ni sagbe ni. Eni na aro toto do ni sanoro we. Huh? Eni na wa ya fwa go to wo ni sabudo. Eni na wa fwa fo do. Boy open nyash for ground, you see white hair for inside. You see white hair for inside toto. You even see black one for inside. You no shave am. You say make the boy come stay, make he come marry you, proclaim love for you. God forbid bad thing. If na my brother, me sef go tell am say, "Oh yeah, carry your bag." The day hold you dey. Share the video, my lovely people. The day hold you dey. Ahwa. Abu we no gbin when a correct man no go even wan see am. Man wey correct, e no go wan see this kind TOT. Wey be say irrelevant TOT. The reason why these people, Mama, good morning, Mama Joy, good morning, Mama, Big Mama. The reason why you see these people, Mighty Jehovah Nissi, Oba no me tuan. He say, the boy say, where me dey carry nose dey go for that side? Say, God forbid, say, me no like a kiss me obi. Usaba la wo baba, ege mi si ma boria, ege kia si ma boria, ege boy no go a kiss si ma bo, e go come reach our hand, you come turn to person wey no sabi even open mouth. Boy wey sabi a romance, e go come reach your hand, e go turn to boy wey no dey shake body for bed, you come stone, stone like stone. Eh? Because of the kind of body that you have. That's why you see most men, the women will be dragging them. Like one wey come tell me say that one wey arm and fully mat. The man say no be lie o. He say no the truth dey go. He say because the agu sun akisi. Arm wa fun fun wa do love you ke. Obo bo obo. Where I wan start from? Hey, that one not reach where person dey run for. Many things dey wey dey pursue this men o. Look after your body. Can you imagine? He say, "I no dey go that area o." Just look at this one. Look at this one. Please, if you have seen one day a man that is not a Nigerian date a woman and disgrace them to this level, come and provide it with proof and evidence. Yes, provide it. provide it. They take care of women and they guide their privacy. Even when they are not with you anymore, the privacy is guided. The privacy is guided. They understand the meaning of limits. They fight you and they don't want to bring up this, you know. But you people, just imagine. The reason why these men don't marry you anymore. Small pikin now, wey be one, he get his own wife, he get his life. You go dey friend am. Immediately you hear say Esther dey friend married man, do for am. You yourself say make you still carry married man. You yourself say make you still carry married man. Your own come get K leg. As your own get K leg finish, you no work. Una just pampan ye best, una ga gbe. Mia. Ik mia. Ik mia. Ik mia. Destiny leave am because your own dump you. You carry your toto put for phone, carry go. I beg you, now you dey here dey ride by yourself. You say, "Madam, Easy better pass you. Now me and Easy dey one city." Now lie. That is you by yourself. You no better anything. You yourself know say na lie. Now you tell the gods of your city. You have just studied in lying to the gods of your city. Seeing a person wey body, ordinary Joy soap, e be like body skin wey ordinary Joy soap never enter. Why are you lying to the public? What they are seeing with their eyes, you are lying. Person wey eye don fall go one side. Look at her very well. Don't you know that she is a kidney cancer? She have a growth inside her kidney. In the middle of her kidney, na God go bring growth come out. A big growth. Na im dey use dialysis comot for body. When he finish one of his face, when he face turn out to go out. Wa age face ever already a live video. Bokpa imudia. O bokpa mudia straight. Emi no pa mai wo bono pa go ni. O bono pa go ni. You say, "I don't like crowd." At the end of the day, you are not inside the crowd. Come and showing your go face. A face is not go wo bokpa vi na ge. Vi na e stroke ile kwa vi na lokpa mi da kwa. Na that one. Na you take better pass me. I be na waiting. Na husband wey you no get. Na pikin wey you no complete for your hand. Eh? What is it? Na la one ya love ye. Make they talk better thing for your mouth. Nwa gbon we hin. We no lie we bonu do you wey come sit down for Europe no make it na. Ukun you kwa to tire we bo free medication. Free medication. We came to Europe because we wanted to enjoy Europe. Why you are in Europe because of free medication? You want to be collecting free medication to be dealing with a kidney problem. Is that why you say how you say you are better than me? Because na free medication for Italy for una. Don't be free medication. They go give you a card because of the level of sickness that you have. After giving you a card, you'll be using it to go to different places. Mayagba we grow to no lie na me a kidney problem na la we gbe. You see Esther body na im they won't come dey do the dialysis. The best one na dialysis machine ya tuta. Very stupid human being. None in the skin eh lekwa. They don't share the video, my people. Young guy in there. Me, I play and continue. Wetin your boyfriend talk? If the boyfriend dey high, abba me la wu. Wa ga e kian. Ni ma fe ko enjoy be my boyfriend dey no ma. Good boy. Correct boy. Una come follow me shop come. Original boy. I love good boys like this. I don't know why good boys like this, I like them. Boys who know how to fight themselves for themselves. When woman dey pursue you, wan pursue you past level, you see the boys. The boy will stand up and fight for themselves. See, to hell with you. When I'm with person, no one or rugbo can with person. Well, this, the go dash her diamond and money. So she come go sell the house. Because I remember one time when she and Izzy dey think, plan as how they want to sell the house. I first say she just na dey come sabi o. So I pray. Me no like it. Me no like it. Kisses every other. My kiss, oh, God forbid. You no kiss Izzy. Izzy, I pray my kiss. I want to carry nose near that kind of person. Even love with herself na problem because she too work by right. I don send her for you. I don send you picture. Let God know if I really love that girl that time. No, why? Now if Hey! Me no like it, me no like it, kisses, ma kiss o, God forbid. All the women wey dey here, I beg, I pray for una, make man no publicly deny una like this and una obroko. A man that will publicly put you down, your obroko, and say, God forbid bad thing. Hmm? He go put you down, carry wetin your TOT. Go also put am down, join am. No honor, no respect. Wow, thank you so much, my lady, for the star. Oh, Salobo, bless you. Well, update okporoko again now. Oh, oribun. Eh? Ah, ko ariyo kere kere. Mi na efo we dopa. Me ma egbe ba na de go de. I ma e go de. Hmm? Na one sister na ife tell me say Rita o na we eh. Ona we ba e pa no bu we de. Ijo Saloboa. Somebody say Easy Saga no be your mate. The one when I dey look for this one. Oh, no nyagbu we na. Na dey do the saga be another person. We no care kwa ni two we. No kwa na mu no kwa na. We na set igbe person ni kwa no rugbo. The person wey boyfriend dey tell us say am I kiss e dey. Ije o, make come show us the level of Okpanike. Make come show us the recent boy wey dey do the Ugbogiobo. Wey dem no dey feel bad. Ugbogiobo. Hey, hey. Ugbogiobo. Okono mu Ugbogiobo. Yabakara. Hey, siya. Ugbogiobo. Egbugo Ugbogiobo na we aya saga ime. Ugbogiobo. Ugbogiobo. Usabo agume ha ugboba na. Ugboba mo riri. We na mulele na mi ona Ugbogiobo. Ati ona Ugbogiobo. Shey na easy dey think, plan as how dem want inside their house. I feel say she just na dey come sabi o. Ugbogiobo. Ne kere bi ebo. I pray. Me no like it. Me no like it. Kisses, ma kiss o, God forbid. You no kiss easy. You see, I pray my kiss. I want to carry nose near that kind person. I pray my kiss. I want to carry nose near that kind person. The boy was even saying that the thing is stinking. E no fit kiss. And do you people know that it's kissing that put woman into a very good level of orgasm? Somebody say, why are we fooling ourselves on social media? Really? Hey, yeah, well done, Kojo. Kojo. Oda Sagbovo, Oga Wahin o. Well done. Writer of the 2022. For Igmese. What's your name? Me yari ne wana do aye fe account ya we no mase. Now come dey use una account dey do say na una good pass. Kojo, brother Sagbovo, ja ya fule gbiyan Kojo. Waje kedo ade. You are welcome, Bokian. God forbid. You no kiss easy. You see, I pray my kiss. I want to carry nose near that kind person. Even love with herself na problem because she Even to make love with her na problem. E be think say e get money. Mo na worry. How do you dey? If you salopa o. Akpoyi, akpoyi. I love the game of ground. Ije me. E think say e get money. Na me can go. And she herself think say the boy go marry am because the boy get wife. Easy lady. The boy get wife o. He get wife for us. He dey beat Esther Adokpa. He say, why Esther go go follow person wey get woman? And you was doing it. If to say this audio come out, the boy say, "What is Zagion wa? Why ye you na gbe yari ayon wa? Why ye you na shave yari ayon wa?" Woman, if man wey get woman wey get sweet toto for us. Wetin wan use we na gbe yawo? We ne tona sun. We ne mi ate na hara kwa go hoe. We ni run sale lekian. God forbid bad thing. Otun we na do complain ma we go we ni ejo we no de. Ne kere ye ma mi gbu e na na ya bi yen wa nya yo to igogo na vekwa. Igogo na vekwa buhe. Igogo na we sha. I even like am. My brother, you are a hero. Make them post your picture. A hero can matter we gigwe. E matter we gigwe. E matter we mi boya bu my brother. Osalobo akin deba we. Vbene u ya ta ẹmwata, vbene u ya tama ikhuo ni ikhuo a gbe tue. Igho ji kpia ya le. Osanobua bless you. E hero khin. You are the hero of Meteni Toto 2022. Wọ do rẹn wa owe, emwi na ni gbikpia. Wẹ ti wa mu ekhian wa ye ja. Eto evwira vwiri. Wẹ ti gbe tue. Wẹ ge, look at it. E get person wey see am last night, he say, "Jesus." But women, eh? Women. Women. How do you expect a man to keep such a thing? Eh? As you say you carry money enter movie, u ma ri igho, nu a ri talking nu ya wo nisan. Vbene iran wẹ iran ya wẹ na nian. E get the way they take dey do am these days. Na iran wẹ ẹvbo iran ivioyo. Avbe ẹvbo nọ rre face wẹ ni ya. Ni iran kpolo ehia mu ikebe. Huh? They say na fat wey dey body they come dey pack go dey put for the yansh. Ayi mu silicone jo. Abi to on aye mu wẹ. Huh? Ẹghẹ nọ te keke nu wẹ wa ya kpa. Nu ya si ẹvbo nọ rre wẹ face, si ẹvbo nọ rre wẹ odukhun, nu ya mu yo toto. Ni mi ya rẹ mi. Nu mi ya dodo yi. Una do aso gbo vbe mi la vbe Facebook ye mi star. E wa ma si you egbe. Wa wa la Facebook wa gbo be va you wa so gbo. I want to advise Esther. I want to advise Esther. I want to advise Esther. Na toto wey fresh na man dey chop. He say no dey even dey fit kiss your mouth, not to talk of say he wan come there come chop. Or marry a picture no yari we niri. Where the ere, because I'm here picture when you where yari okme, emi, unu na ban no yari okme bedroom ni san, Osanobua o, o. Eh? Where yari okere? When mouth wey person no dey fit dey kiss, na you wan come put mouth. Say you wan lick. Why you dey talk to the women? Abi ikhuo nu we gugu an. Ikhuo na ri okin ya be na ri nya. Ari you be na ri nya. Now you dey talk to, you say you fit beat them. Baba ola we gbe. Uzuo. Erere we ma gba. Me ta mu wa na we Facebook saga nu wa, emi no jo wa se. Una go. Wetin Bodri Toto write? Me I read am. He say make dem wan protest against you. Say you get easy Toto picture. Person wey carry Destiny print come out. He say he wan protest against me. Say I get easy Toto picture. Ija. That protesting go too good oh. Person wey post Destiny prick for outside say he wan protest against Toto wey come out. Una see that thing, my people. We want me, eh? How una see the something? I don not reach 3 minutes, so e don publish am for outside. Gba! E not reach 3 minutes. That same day, wey Esther, wey say me Esther no play, now e publish the prick put for public. He why? But him dey cry now, say they hold another woman toto. You yourself wey wan protest. Dem be wan use money come take sell your toto for me. I say I no get wetin I want to do. Now when I am here, what we work big man, I give you by euro do. We na see you see the Facebook for 3 years. I nya you one. On a fresh toto na see now. On a fresh na see now. Join the movie trade. By ma see do onu be ebo. Eh? Eh? Wanna see something oh. Eh? TOT. He say make dem go arrest your parents again. Make dem go now. We dey there. Dem get mama. Gorilla, we know where mama gorilla dey. We get people behind us wey go stand gba, gba, gba. Dem dey wait there for us. If dem reach there, dem go tell dem say, "Ije, we ne gwewe." Owe, eh? Oi, Larry. Owe, baba, we ne gwewe, owe, we ne gwewe, owe, we gwala ati we me we. O wa me ke na ro heji no a. Operation Find Missing Toto. Go Papa Rita house. Na we dey so. Operation Find Missing Toto. We no we Italy. Oya. Wa ya mi emi wa ri no ma wa set the. Wa ya ri ebo wera me. Atu ari abe gi wa hon be no be mu wa fie ne gi ede o be. Na so e te send una message o. The day wey they send una message, the other time when they tell una say, "Wa gbe star, wa gbe, wa gbe, wa mi emi no esunu da wa kedere ade." We soldier we boni. Wa ma wa na tie. O ga ize suwa wa suwa wa suwa wa de no kwa ne gede gbe. O ma na ma ya pia fia un da ya gege fia o bo fo arun du. Wa ma ma no kin. O suwa wa ye problem no, o ke the problem di gba ni ye mi analyze. O suwa wa fie ne vie. Me like that one the way they do it. You want to call pushing. You want to wa one na. Ye we o. O ga ire osan fie Facebook. O we he ye we ne o. He ye we ne o. No, kosu wa zuwa. O ru wa. Wa bi agwa lo wa hia. Awa ma mi oto wa ni. The time wey Destiny you come out, when you go we all of them. Ikpe ya oto me. 3 years no be forever. You know say your own go come out. But our own dey inside, but your own dey street. Na im dey send una message. Our own dey inside, so go ewu. But all where ada. All where ada. After I don send una that evil message, you sound agbuku pebe kuwa. Why lo enwe? Why lo enwe? Why here see now? Classless gorilla, your man no dey Benin. Omo no meje. Your man dey Benin. So do I. Your man no dey Benin. Your man dey Benin. Easy unda. Etu erowa. Yarowa. Even any tali beba. E pishere ama vie ekeni mi ati e nani. E ma ekeni raji bi mi ati e e ni nebu. Eruwe me gwalo hian sini ya vue mu la diani do vue fiva. Ka me na go adu na self. Intimidation na de gbeluwa. Ege nuwa na I call you for where di. I call you. Now you be the Sharon girl when I talk to. When you join come out for Facebook, carry my matter begin dey talk. When your own come come out in me, I total your gbegbe the aga. One person come say this, a threaten na make me a threat with Batuare. I mean be one person wey don fit defeat Atuare for Facebook. Na ya lo ye flat. Ona so gbo ededegbe. Iye yi ba wa hun you wene. Abi wa ma ma no gberi ta yen gwa lo be wa ma ihu ese wa hiregbe. I never baff. Na too small. Who wan beat Rita? Na she dey find dey go because Rita no come join her. He say, Rita, you get time to answer that dead among the living. That one is already finished. Now, person be like na bold to naira time for you. No say na so that one dey find attention. Oh, why you okay big wa udogo ni? Like why you finish am for that side? I want a way fake life be talking here. Oh, oh, why you okay ya big wa? You want use life take finish yourself carry enter grave. Hello, Ritoto. Please, I need the eight way. That one, why you use it? Why you use fake life take kill yourself for that side? If fake life, you want a baby. People can't even dey see the fake life wey dey, but they ya yi kwak bo. That one. Lawa. Eh? Ya mama nyash, ya father. Erin ya vision. Felicia dey Italy. We no dey where are you with me? Go there. Wa se ba kama wo we gbene ne baba idovie. Idovie runda ogbene ne ogbene gbene. E na dovie we ija. E wa bo ba gbe do a. De wa be sawe bo uta me bo. Uwe. Ku we ni zino bi omo ruju kime. Aka gwale gbere be Facebook tie boyo. Wa itie boyo ne. Umu egbegbe. Uve mu gbene. Then Rita gi we ne se be Facebook me ka gwaluwa. But mo we ne se. But I no dey feni una. But mo gi we ne se o be me ka gwaluwa. Na where I dey so now na dey come meet me. Ija, ije, imi ni ya ya gbe na we ni be gun ya gbe wo. E wahala na re. Ija. Then we do so jibe dia. E we boy mana e we boy do no do no ame na hu. E ma ya ni agwe mu dia. We family we yen kama we do ma je na. Ija. E we boy ya na gbu we we na do aso we do. De no yo ma we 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 re dia we. E dia ya na ri owo he ya we. We wa na come we do here e. Uwe we me wa mo bo mo we no ya kon hia we ya. Because e don we de ma mi na ye uwe ha ga mu amu we pa. They no understand that yere wa be mo tani ya no we. Uwe wa ya so ba ye mi mo e. O wa we gba lo ye ke gbe a. E Germany no je we je we o je we boyfriend mi ni ma we gba ye wo wa mu we egu. O mu we ne gie. E ma ta we e. E we na do so na. O we e. O ha ma we ye mu gu me bo. Ife mi ni ju ju we ja wa. Thank you so much, my star sender. God bless you. Otaruguko. Aturu, aturu. Makamuwa, thank you so much, Susan Jones. Imata muwa ge verita agbuwa. The day when I tell you that the seven men agbuwa. You say you no know. A plastic nene mi ni gorilla no veru we now. We we the plastic gorilla. I be, I be plastic gorilla that they call I be like classless gorilla. A gorilla so we class. All our classless. Rita wey dey find everybody. Rita dey find everybody, but e no fit dey find una o. Na una fit dey find am because una wan take small for Rita popularity. Una wan use body rub Rita body wey fresh. Egbegbe kwe hina. Na make una dey come. If una come come finish me, I move wa. Wow, Mama Flawless. That is okay power. The Queen First Lady of Facebook. Ya no see am. Mama mi bene. Owo ke pa mo se. Wan wa lele gbina. Ami omo se fo, o ke pa we ma na je na ga wa gbe tuwe. E tuwe no wa, o we no wa lelu wa hon kedere ya, a wa gbe. E boyfriend yi wa mure, wa wa uwe. O e wa mure, to na wa mu ja po, ipesi ni kwa ni rugbo. Ipesi. Ipesi. Emi ni boy na wo gele la wa. And this one dey correct penetration. Eh? O gele la wa. They know where gele ya mu gbi wen gbe wo. Te do mu yan wa ya e tu anything na. U gwa le da e humanity. U mo se. Iko ni mo se ya ro Italy. O gwe na nene. No mama na o ma han wa do to settle down ji. God forbid bad thing, boy na mu e po na e sa pa me la ba no e twan. Tell me story. And now they tell you so, ra kporoko wa ni gbeju e. Wa wa hu e, my sister no wije mi. Hey. O ko pa no ne ruma me dere na ta ma me. We mi no gi dinya se be dag me atata bo wo han jiri ta u daji bo ya ku yokuri. Ya be ze le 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 wa. Ibe mu e ni jo ibi ahi. Iri no teme no ya print ere ne bi rosma ba. Ni ma no print ere ere na dori e we mi ati ene. Ni re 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 ne hit ya la o ni re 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 ya la o na muje. Mama, call me for the other phone. Mama, call me for the other phone. You dey call me for here, be like say you no know say I dey line. Iya mo yo pin gas bo do ya here njo. Ahwa, we ni gbegbe mi pa no ya we mi opa. U ere wa no. Ya ke ba finish it and egiyan. O tenebo. Egi egi we ni wari yere. Wari yere nu wa ga le. Wa gi ale nu wa gi ga. A lu eni talking ya ga. Oh, ona we re ri e. Na they call this otoro ri e. We na we re we ri e. Go nowhere. Me no like kisses, I ma kiss o, God forbid. You no kiss easy. If you, I pray my kiss, I want to carry nose near that kind person. Love with herself na problem because she too wa gba raba. I don send her for you. I don send you picture. Only God know if I really love that girl that time. No, See disgrace. Yeah, if she go Nigeria, she dey shave. I do dey shave her, and my mama sister dey shave her, and she big she reach so. I ask her, say, why you no dey shave yourself? She say if she dey shave herself, she dey injure herself. So my sister dey help her dey shave. Only one. A family down, egbe down. Osabane lagogo, my people. Make person no come out. I no tell una say some abomination dey follow some people dey go. I never see am one day wey person sister go carry shave his stick, go dey shave his sister. Ohuoba. Ohuoba nu he na mene kwekwe. O wa ran yo tono tun lo ko tun lo ko wa so o ga gba owe. Osabane lagogo. Egume hohoa. Egume zuwa. Egume kegbe family na re baba ni baba. I reject it. Everything that has to do with a cursed family like this, I reject it. Esther no via dokpa yi. Where they making it? O mana wa ran we yo to do tun no ku. O ga gbuwe. O ga ye shave stick ya gbe. U ke we bo mu we pa mu gi o ma bi Nigeria. No gbe. U de ticket we a fly we ari Africa no ma ya gbe Africa. E bwesi ya nire we bo na lesu he anya ma seti gi gbe u ha mu we. Nwa gu we de shave stick yi bet nwa gu we de baruji ya nwini nwini re. I want to hear, I know that. Many, many things wey I no fit dey talk o. Iya post a picture when na wa vai kwa vai. Vai. Vai, my brother. Ima e kwari ono na kere kere month na if audio ya na a pe bo month na. August if e ko dey. That one na August holiday audio. Holiday August e wa ni hin na ya we ni. Are a ya la dian pa koso bungbe. A vio la dian pa e ma video. August holiday. Akwa be mi vie ni yo bo pa wo o September holiday. E holiday o hime de ban. Ya hin lo. Sa boy. E ya na pa na na wa. Pe no ya de na ko na sunu ege no hin here. Okay, na she take put everything. Ije mi ile mako. Atana. No. When I go there for radio, when I go there, ask for radio, me like. Like it, yani gwan ni. Kai. Tashi, correct boy. Correct boy. I like boy wey sabi gossip. If they follow you, they say, "I no dull moment." They gossip everything. Eh? They gossip, they gossip, they gossip. You be enjoy yourself. Enjoyment everywhere. No dull moment, nothing. You know, come be like this. Aboki. Aboki and Keto and Ketekiano Wadwaso with Facebook. Bo, that one no get the time. Do you even know that? Wetin dem dey enter problem na small small thing. Aboki wife one day on live video, dey video your husband. He say he no know, even right time he didn't know I'm videoing him. Hey! When I see am, say, see mumu o, ave mumu ke hula Facebook with 2022 baba. Iya ke hula o, e Facebook vun ni mumu. Wa ya huli na yela wa e baba. E mumu kpiragbiri. He say the video your husband, he say he no know. Imagine that man just get up, he no know say person the video, and before you know wetin, awe gume wa see a panty go talk. Gree. Ote delete ari yene. Egba wa be mi e banya. E ki aga ikolo vene. Vene the boy wa veje. E ki aga ikolo video. Person wey dey video your husband, wey your husband no dey know say e dey Facebook. The man does not know. The man was just doing him own talking, dey sew pant. Ona the pant you machine ga say. A pant oga say what have there you. O ma ege pant ni si ladian. O ma ege pant ni si we ladian. O ma ege dege pant na we ta fun me guge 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 guge. O ko na mata mo bia na yin re live video. O we ni wa video ni ya mi level we pant si we ladian we kona. Ina we so pant keti no solo. O bia na ye machine ya dolo e bu mi ati. Yes, hello. Awoko, awowo. Isha. What the fuck we? Mwende ni kaka boge si. O delete video nini. Ege no ya understand the pant ga arun we machine. On da fin ga say, ona ya delete e. The time wey e first come this Facebook, abriba, e go dey call person, abriba, abriba, say the other person, abriba. Osabona wa fa ewa. O mata, o mata mo, ya mata mo, o mata me the man we are live Facebook. O mata me yan live Facebook, ona wa to boy wa gbe fi Facebook, ona we gbon your way, you didn't know I'm on live o. A person no ni ga dollar hu a machine. Ona wa si we la dia. E ba ni na le na we salo bu aba no me tun a. No mi ru ale ni ru ma babe. Ina we be no na gi desperate se. Odo ina adole panty mi me emi anti e. O ma jo pe ani se mi na ni fo. O gege do ta mi ma we ma de sewing machine. Aya dolu kumo. Eh? Ma de sewing machine na dolu kumo. Ma de sewing machine na dolu kumo. O pe na wa de emi anti e ge e panty no ga se e kon ona wa so we ladian. Ina we de se to ku ke to ku ke to ku ke na wo ku na we ihu kon e. U come no ragbo na we ne u come ya no iwa ragbo na wo bona na wa jo boju na we. E ke nu come ina wa land se gbona na wa jo boju. E. Oba no me tun. Yesterday, e dey cry for live video say, "E star o." Me I play am for una, me una hear. For the first time, no ya beg star ba o. E ve dan no vie. O gie gi no o. E ve gi no o. Salo ba pa ki yon ni. Ave ma ne gbe, ne gbogbe no la Edo cyberspace. Ya mi boy ya lu wa ye bi. Osaba, waga i, waga i, waga i zuwa ne fe, e tu wa, e baba ga i vue. Wa da me yo. Wa da me yo. E di bue la we bo. First time, wait, this sister for why? Guys, this is Digwe. Hey guys. Na true. Mommy, come back, come back, come back. Mommy, come back, come back, come back. First time to sister. You send me 200. Why they tell me? And na today I use Esther laugh. Send me star, send me star. Give me. He get the wetin he ya with money ritual. So what do I say? Oh, he give me. He get the time wetin he ya with money rituals. Or what do I say? First day wey take sister for why person wey since last year chop star. He say use that one to do money ritual. Come in. Maybe he help me and I start go since then. And then Mister, give up people everywhere. Then Mister, he, I been alive. Wait oh. I been alive. First time we take sister for Facebook. Wait oh. Mommy Costa Costas. Wọ́n wá ẹ̀ number one. Yáyà gbọ́n yín, yáyà gbọ́n yín. Agogo rẹ̀ tán àkí. Who be number two just now? Hello. I dey see 200. 950 odun. 950 is na odun. Almost star Vatican na mo 950 yo. Ọmọ winner. Iyoko. Iya mo ja. Imagine I finish my video. I suppose post. E come dey like post video. 30,000 euro now. Delete after 30 days. Then I no even buy me money since I don dey used to 30,000 euro na God, na so God take disgrace am, wetin ya manage. E manage yanji. Wa. That down to dey touch that dance. I don touch the down. I just tire. Ijeme, ijeme. Mommy Constance. And na today I can't even talk say, they dey say Belgium no dey give. How long they name Facebook eh? Na today I use am sing say, show me video, you love people everywhere. Give me star. First time, no ya beg star ba o. Abene ne Richards in the yes star o. Ti ya we ni be we no. You want the yes star first start to the sister. Ezuo. No me wa ba zuo, me ne star zuo. Ozuo ba star. Give me star. Give me star. Iya gele wa ye uke ya we mi uka be si me uke o. I wa ni we Richards wa mangwe. Wa ga uke ya we mi wa wa so asi le na uke ni go wa vere. Wa ga ye be be we mi wa wa onu wa ye star we Richards wa so wa gwa be na star. Igbo people ni wa ka bo atani ya wa gbele. Ate meme. First time to sister for Ate meme. He nearly mad. Poverty is a bastard. Poverty, a bastard though, eh, no. You can never hide it. Or one who can fake a fake life in it. Osalobua go just open your nyash. Wow! Everything go just open. Oh, they get 30,000 until we don get answer. And that one be the answer to that one. Now don hear am say na lie. Answer came last night. When we be say, Baba, Ryan Nissan, Baba Kie, Baba Kie wa, Baba Kia Beye, Baba Oyo Gwa Gbole Emi no, Oto Oregbe, MSL, Baba Kie, Sabana wa Ryan na ye gbo. People everywhere, they want 1,300, 900 and I'm there. Esther Ogodo Buwe, he went in here, yeah, yeah, go. Igbo people everywhere. Give me star, give me star, Igbo people, give me star, Igbo people everywhere, can you understand? Can you understand? Igbo people. Hey! That is the answer you have been looking for. I have 30,000. Now the answer be that one. Till una don see am on top of 200 star, which is 2 euro. You saw it on top of 2 euro. What happened? Otewu. A BP na wa like baby live video. Egbe ya na wa anyo na wa sogbo. Ona wa sogbo ona lati ngbaha. Asonpa wo ya na bakpo. Who carry am come for me yesterday, mama? E be like say na mama wey dey Italy na carry am come. O take hotel. Omavie. Awo ya na bakpo. Ugbeme ni kun enter body. That beating enter body, the beating sit down well well. Those small two lines of beating. Enter body, sit down, sit down. I agwa mu me ya glasses, akwa me lao. Are you okay? Hey. Somebody say, I wanted to send you star. It's your balance. It's your account balance. The person wey send me this thing say, I wanted to send you star, but it's not working. Something went wrong on our end. Please try again. If they do like that, you will first of all go and credit your account balance first, mama. You need to credit your account balance first. There is something that you put, the method of payment wey you put into your this thing wey no dey okay. You can try to fight it out after the video. E get where they for the store show star balance wey many people no know for Facebook. E get where they show star balance for Facebook. Let me show it to you so that you go see am. Wey no dey okay. You can. You go see am, you go know am. If you touch star like this, you see that one now is having 9. They write 9 star for there. If you touch that, this thing go show. Come out, see. When you touch any of them, e go show payment method. So I believe it's your payment method you need to upgrade. Fight it out. Maybe it's because it's the first time. My lovely people. Eh? I beg you, yes, one other way. Eh, ma, wa. Agbiwin. Person wey share destiny to wey dem no fit do anything. No, let him wa me je. Wa me je. Wa me je. Wa me je. Really? And you dey cry say, "Izzy Ekia Okporoko to don come out." I say they find Rita own. Before you see Rita own, you never come out. This one no be wetin dem dey deny. Toto we face. Face, you no have even na kwaga. If you don sleep for bed, all those face go go one side. Go one side. Wow, rejuvenated Osas. Thank you so much. God bless you. If face go go one side, okpolo go bokpa. Wala go bokpa vene, a stroke igbene. Now you want come the fight side, dokpa you for Facebook. How market today? How market today? Hey, no be small matter o. Wa ba ti gbe. Kai. Wa ba ti gbe. See matter. She was a drug dealer. Say house wey she don build, say na drugs, na she take do, na cocaine, na she take do everything. Why when they go boss you, eh? Go boss away. I know you get drug ibo wa. You know, yeah, when boyfriend dey talk am. Person wey go do drug, destroying the lives of people. Why na heke no jega? Ijue, your mother need to go and rest in prison. No be only human trafficking, even do drug join her. Na she suppose enter jail. Iju work heke no jega. Or wa jega, no be person wey no get wetin e do. Human trafficking with evidence, drug abuse, drug pushing with evidence. You go fit say you fit do another person anything. My West video. Hey, Marco. Atala. This time around, me my kalu go you one with Facebook and wire. Me ba me alu go you one. And me sugu sugu musu azin. Na na matter go be for my hand. Esugu sugu wa me musu azin. Ono tamu wanu wa azu, e me ra menji. Amu wa no ye me ra wa ye me je wa gbon. Amana teta wiju wa. O we gbe la ye gbo ye me rita. Wa me nwa de gbe rita. Una here sit down put where you carry. Kokobiri wife. Kokobiri wife today you no know say e go reach your body. If una dey do me, me go dey look una like this. Aneru nu wa we ene na tai wa va wa. Uwa mo so va wa bo kute rita. Wa mana va wa wa we man wa. Wa va wa ne we. Wa do aso. Ya mwera o. Ya mwija o. Ubi ya hin we o be do this time around ne ya no we we. Uwe zuwa. Ewe bona, ya, uwe were mana. Bege ya send uwe we la wana. Uwe we gu we wa haraba. Uwe igwe gwa lo hia. Wa gwa lo hia. You want to beat me and not to be beaten? Are you crazy? Devil nukere. Na so that they do am for place where you for come. You want to fuck with me for the first time and not be fuck with? Aba no be we na to la mugu. You no see am say mama and papa intimidation no fit hold me, me I no fuck, me I no fight una. Na me be person wey that intimidation no fit hold for Facebook. Erungba mi chukwa we bera wa. Say house wey she don build, say na drugs, na she take do, na cocaine, na she take do everything. Ije ni ile mako. Atana. No. When I go their house for radio, when I go their house for radio, me like, if you see Easy Papa, oh, na that one just wey discourage me say, ah, una hope una here. Ah, that man go work in the morning, as early as 5, go come back around 8 in the evening, every day, every day. Wa mi oye unde, unde. Ije mi. I take talk that one. come back around 8 in the evening every day. Well, I'm your own down there. In the morning, as early as 5, go come back around 8 in the evening every day. Well, I'm your own down there. Weke raye unde. That man go work in the morning, as early as 5, go come back around 8 in the evening every day. Every day. Well, I'm your own down there. That man go work in the morning, as early as 5, go come back around 8 in the evening every day. Well, I'm your own down there. Ah, that man go work in the morning, as early as 5, go come back around 8 in the evening every day. Well, I'm your own down there. Ah, that man go work in the morning, as early as 5, go come back around 8 in the evening every day. Well, I'm your own down there. Every day. I want to advise Esther. Esther Edokpa, you come, let me advise you. You advise. Why you advise? Why you advise? You no go advise your papa, make e no make munye munye again. Era ye ude ude. Na so so drink e dey drink for Reggio Emilia. Hey! Reggio Emilia people. Ogbele River. Eh? Emi, Emi. Emi, Emilia, Lia. Emilia, Lia people. Emi, Emi. I understand. Now this one join them for Facebook, they beat my parents. Oh. Immediately my papa picture just come out for Facebook, he jump out. Emi, Emi people. Well, I understand even here. Agbunu yota. Now they oh. Igbabe dion, abe your PlayStation wa blocking and with daddy wa uya. Daddy. We ko uye mi uyo boss ye ko se ni ma imi we de single man. E de igbe osan pa ni we ko si e kona. Daddy, daddy. Yo do ti oti. Oh yeah, call me. My pikin do because na kokobiri they say the man. T O T. It's long time I've seen that you. Come, let me show you. We kuri e kono. Uke ezipu mo la dia mugima. Oge daddy keke bo we o wagba. Emi, Emi people, are you getting it? Go work in the morning, as early as 5, go come back around 8 in the evening every day. Well, I'm your own down there. You say? Ah, that man go work in the morning, as early as 5, go come back around 8 in the evening every day. Well, I'm your own down there. Ah, that man go work in the morning, as early as 5, go come back around 8 in the evening every day. Well, I'm your own down there. At 8 in the evening every day. Well, I'm your own down there. Go work in the morning, as early as 5, go come back around 8 in the evening every day. Well, I'm your own down there. Now, person wey wan repair Esther Edokpa your life be this o. I wait till I hear them there. Oh, evidence of uhe omo ye ude ude. Era we bi omo ye ude ude. Ijire, eunde. Owa complete. Eunde born eunde. Eunde kon carry eunde to two. Ah, tui. Izzy should stop blabbing now. She doesn't have anything, Mom. She don't have anything. Stop blabbing. They don't have nothing. They don't work. They don't suffer. They don't stress. They don't throw feeling. They don't do things. They like, they don't work. They don't set. No, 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 no. That make Izzy life never better. Because you bring other people come here, go take all the, go take all. You bring other people, oh, oh, they don't set. No, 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 no. That make Izzy life never better. Have nothing. They don't work, they don't suffer, they don't stress, they don't throw feeling, they don't do things, they like, they don't work, they don't set. No, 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 no. That make Izzy life never better. Really? She don't have anything. They don't have nothing. They don't work, they don't suffer, they don't stress, they don't throw feeling, they don't do things, they like, they don't work, they don't set. No, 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 no. That make Izzy life never better. They don't work, they don't suffer, they don't stress, they don't throw feeling, they don't do things, they like, they don't work, they don't set. No, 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 no. That make easy life never better. One more time. Is that like they don't work, is that like they don't work, they don't set. No, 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 no. That make easy life never better. Just one more time. They don't have anything. They don't have nothing. They don't work. Come and listen to English. They don't stress. They don't throw feeling. They don't do things. They like, they don't work. They don't set. No, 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 no. That make easy life never better. Because you bring other people come here, come take also. And bitch, stop acting like a child. You're not a kid. You need to work for yourself. A pride, then they say Ebony dey pride. Say Ebony too pride. Fine, it's true, but Mami Wizzy, oh, na A1. A pride that be who? Ebony. No, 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 no. I don't enter. Na A. A pride, then they say Ebony dey pride. Say Ebony too pride. Fine, it's true, but Mami Wizzy, oh, na A1. A pride, then they say Ebony dey pride. Say Ebony too pride. Fine, it's true, but Mami Wizzy, oh, na A1. Ebony. I'm again. A pride, then they say Ebony dey pride. Say Ebony too pride. Fine, it's true, but Mami Wizzy, oh, na A1. A pride, then they say Ebony dey pride. Say Ebony too pride. Fine, it's true, but Mami Wizzy, oh, na A1. Yeah. A pride, then they say Ebony dey pride. Say Ebony too pride. Fine, it's true, but Mami Wizzy, oh, na A1. No, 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 no. I don't enter inside. I don't pass there. Easy, they think, plan as how they want to inside their house. Don't pass their outside. Pass inside, pass everywhere. Go come out from backyard. Oh, good boy. What did he say? He said, I pass inside. He said, I pass everywhere. Why me? I wouldn't be a letter. How they want to inside their house. Na dem come sabi o. I don pass the backyard, pass the. No. I pray. May not like it, may not like it kisses em your way. Ma kiss o, God forbid. You no kiss easy. Easy. I pray ma kiss her. I want to carry nose near that kind of. Even with herself na problem because she a two one by right. I don send her for you. I don send you picture. Let God know if I really love that girl that time. You deny, I give another woman straight. You say, let God know whether I this video now. This is sweet, eh? Ija. The other one wey I never play for una, wey dey inside, wey many. That one wey we go use for holiday time. That one me one the only you that I call Adam you now Adam you the read this thing wey dey inside. On here they na battle giliri. Hey, Salobua. I just use that one take sleep na boy now. Salobua bless you well. What all? Oga him. Don't you ever insult that boy. That is our hero of 2022. A record breaker. Or break a record. One, or is it no my territory no weak be video ni. Egbo, ugbo, ugbo gyobo. No ya muhere. Or do mufioto. We no gbi huwa. Ona do mufioto. Ona deny. Call for we batty. Wetin I dey take do? Wetin I dey take do? A rejected element like this. His face go go one side. A rejected element like this, you no go rest, test and rest o. You see the liquidation. The reason why they go dey disturb that girl, they go dey disturb the woman, they no go let her rest. Now don't see the reason here. We ya, ave ogbi hun ya na be mwana mufua, no man carry. Ijo Salobua o. No man was willing to use it to do anything. No man. While we level, a level we mean level level. We use here for one another. I don't be like them. Can you imagine? Olele biele. Baba. Hey, Salu. Hey, boy, now you know where he? Wahala too much, igbe. Egba mi boy sit down me like. Good boy. Egba mi hu na no zuwana. Ona wala jam Facebook akwa ma no ma keke, my brother. La wo wo. Lori, ovi awa the end the time we go dey make fun, fun, fun. Nya we yo turn your video down, muri, my brother. Ngialo. Umure ngialo. My people, now do well. Thanks for sharing the video. I'll see you guys again very soon. Classy gorilla, classless gorilla. Cry me, bro, the river. So you come out for Facebook last night, you say, you no dey shave your toto. I never played that audio. I can't play and make many people hear am. I no dey shave my toto. Me one need done. Edward, Mr. Edward, say, Rita, I beg you last night. You no send am for me. Oh. No, no, say we dey constitute nuisance. Now you come dey beg me. But you didn't pay 150 euro into my account. You are not begging me, Mr. Edward. Are you not begging me now? Say you begged me last night. Me, I say now. Did you do the thing I say you should do? The people that did it, did they see it? Eh? It's not for everybody to see like that. Hey, see you guys very soon, my people.